En la carretera una niña aborda a un camionero diciendo con firmeza: «Dios me envió para detenerte». El hombre se burla de ella, pero minutos después se arrepiente amargamente de no haberla escuchado. Augusto era camionero desde hacía más de 20 años, acostumbrado a ver la carretera como una compañera silenciosa. Pero, después de perder a su hija de apenas 6 meses a causa de una enfermedad rara, todo adquirió otro peso. Nada parecía llenar el vacío que había dejado aquella niña, un hueco que dolía más con cada kilómetro recorrido. La única manera que encontró para aliviarlo, aunque fuera por instantes, fue trabajar tanto como podía, día y noche, sin darse tregua. A veces se olvidaba de cuántos días llevaba conduciendo sin parar, el olor a diésel mezclándose con los recuerdos que quería olvidar. Aquella tarde abrasadora, Augusto paró en una gasolinera perdida en medio de la nada. El camión necesitaba combustible, y él necesitaba un café fuerte para mantener los ojos abiertos. El ruido de las bombas de combustible sonaba casi como un suspiro constante, apagando el zumbido persistente del viento caliente. Bajó del camión, cada paso pesado como si cargara más que solo la carga. Mientras llenaba el tanque, su mente estaba lejos, en el llanto frágil de su hija, en el sonido de los aparatos del hospital que no dejaban de sonar. Nunca lo superó, solo aprendió a ignorarlo. Fue allí, entre el olor a gasolina y el ruido de la bomba, que la vio. Una niña rubia, parada al otro lado del patio de concreto, con ojos grandes y tranquilos como un lago sereno. Augusto frunció el ceño, seguro de que era algún delirio del cansancio, pero la niña no se movía. Su vestido blanco se balanceaba con la brisa caliente. Cuando abrió la boca, su voz pareció cortar el aire como una cuchilla suave, pero implacable. «Dios me envió para detenerte». Él rió fuerte, pero la risa era seca, como un corte. «Dios ya no tiene derecho a hablarme, niña», replicó, con la voz cargada de dolor y desprecio. La niña respiró hondo. Sus ojos no se apartaron ni un segundo. «Estás muy cansado, Augusto», dijo ella con suavidad. Él se encogió de hombros con la sonrisa torcida de quien ya se rindió a ser salvado. «¿Cansado? Nunca me he sentido mejor», ironizó, como si cada palabra fuera una broma que solo él entendía. Pero, en el fondo, sus manos temblaban un poco y trató de disimularlo, apretando con más fuerza la manguera de combustible. «¿Quién eres tú, niña?», preguntó de repente, intentando recuperar el tono de quien manda en su propio camino. Pero la niña no respondió, solo siguió allí parada, firme, como si su silencio fuera la respuesta. «Debes detenerte antes de que sea demasiado tarde», insistió ella, con la voz tan calma como el viento tibio que pasaba entre los camiones. Augusto respiró hondo, el pecho doliéndole con el recuerdo de su hija y con el peso de lo que se negaba a escuchar. «A mi jefe no le importa el cansancio, solo le importa la entrega a tiempo», replicó, casi escupiendo las palabras. La niña, serena, sacudió la cabeza. «Ese trabajo no vale tu vida, Augusto». Pero él solo rió de nuevo, una risa amarga que resonó entre las bombas de combustible y el ruido distante de los motores. «La vida no vale el diésel que gasto, muchacha». Volvió a mirar el marcador de la bomba, la pantalla brillando mientras los litros subían despacio. Pero incluso mientras llenaba el tanque, las palabras de la niña latían en su cabeza como un tambor sordo, insistente. Sintió la mirada de ella pegada en su espalda, como si cada parpadeo fuera una advertencia que no podía, o no quería, entender. Y había algo en ese rostro, algo tan familiar que casi dolía más que el recuerdo del llanto de su hija. Augusto sacudió la cabeza, tratando de deshacerse de esa sensación incómoda. Tenía carga que entregar y no iba a permitir que una niña arruinara eso. Con el tanque lleno, cerró la tapa del camión, respiró hondo y se marchó, sin mirar atrás. Augusto dejó la gasolinera atrás, como si la hubiera arrancado de un sueño mal resuelto.
El camión avanzaba pesado por la carretera y el rugido del motor resonaba dentro de él como un mantra. El cielo aún estaba claro, pero nubes oscuras empezaban a aparecer en el horizonte, empujadas por el viento frío que se colaba por las rendijas de la cabina. Mantenía la vista fija en la línea del asfalto, intentando borrar el recuerdo de la niña rubia parada entre las bombas de gasolina. Pero cada vez que parpadeaba, su rostro aparecía sereno e insistente. El volante estaba húmedo de sudor y Augusto ajustaba las manos constantemente, como si buscara un punto firme en medio de lo que sentía por dentro. Sabía que no debía darle importancia a eso. ¿Cuántos niños no había visto al borde de la carretera? ¿Cuántos delirios no había tenido en las largas madrugadas sin dormir? Pero algo en aquella niña lo conmovía de una manera diferente, como si ella fuera más real que todo lo demás. Aceleró más, como si pudiera dejar el recuerdo atrás junto con las franjas que desaparecían en el retrovisor. Dentro de la cabina, el olor a diésel y café frío se mezclaba, creando un ambiente tan familiar como sofocante. Augusto pasó la mano por su rostro, secando el sudor que parecía brotar de dentro. La radio crepitaba con una canción vieja, pero la apagó. El silencio parecía más soportable que oír voces extrañas. El susurro de los árboles al borde de la carretera era el único sonido además del motor. Aún así, el silencio parecía vivo, lleno con la voz de la niña que no lograba olvidar, incluso cuando trataba de concentrarse solo en la carretera y en el asfalto que se extendía hasta perderse de vista. La carretera era todo lo que conocía, todo lo que tenía, pero ahora parecía más vacía, como si cada metro recorrido fuera solo un paso en falso. Pensó en la hija que perdió, tan pequeña, tan frágil. Pensó en cómo aquella niña rubia en la gasolinera lo miró como si supiera. El pecho le dolía de un modo que el volante no podía contener. No quería admitir que la presencia de ella lo perturbaba. Augusto era un hombre de acero, se decía a sí mismo. Pero en cada curva sentía que la carretera cobraba caro su terquedad. El viento que entraba por la ventana traía el olor a lluvia y Augusto respiró hondo, sintiendo el sabor de polvo y arrepentimiento en la boca. Apretó el acelerador como si eso pudiera callar lo que sentía. El cielo estaba más oscuro ahora y las sombras de las nubes proyectaban formas extrañas en el asfalto. Tenía un plazo que cumplir, una entrega que no esperaba dudas ni fantasmas. Pero aún así, el recuerdo de la niña estaba allí, cosido al fondo de sus pensamientos como un secreto que no quería ser olvidado. Augusto siempre confió en la carretera. La carretera era su confesión, su castigo, su único hogar. Pero ahora, cada kilómetro parecía un recordatorio de que no era invencible. No lo decía en voz alta, pero dentro de él, un susurro terco repetía: «Estás cansado, Augusto». Odiaba admitirlo, pero no podía apartar esa verdad que surgía sin ser llamada. En cada faro que cruzaba, en cada camión que pasaba, se preguntaba si aquella niña era real o solo un reflejo de la nostalgia que él se empeñaba en no enfrentar. En el fondo, Augusto sabía que tenía que seguir. La carretera no espera por nadie, siempre decía eso, pero aquella tarde parecía diferente, cargada con un peso que ni los años de camionero lograron prever. La carretera parecía estirarse sin fin al frente, una serpiente gris que se retorcía bajo el peso de las nubes que ahora cubrían todo el cielo. Augusto sentía el volante firme entre sus manos, pero cada curva parecía exigir más esfuerzo, como si el mundo entero conspirara para obligarlo a detenerse. Ajustó el retrovisor, su rostro cansado reflejado allí, con las ojeras profundas como pozos de recuerdos. El sonido de los neumáticos sobre el asfalto era un gruñido sordo, y cada metro recorrido parecía un desafío que la propia carretera lanzaba contra él. «Vamos, Augusto. No es la primera tormenta que enfrentas», murmuró para sí mismo, intentando ahogar el miedo que surgía sin invitación. Las primeras gotas de lluvia golpearon el parabrisas como dedos tamborileando, pequeñas y traicioneras.
Augusto encendió el limpiaparabrisas, pero rechinaba, terco, empujando el agua que insistía en nublar su visión. El agua escurría por los bordes del vidrio, creando ríos que danzaban como fantasmas. Respiró hondo, el olor a humedad y polvo mojado invadiendo la cabina, recordándole cuando era niño y se escondía de la tormenta en el regazo de su madre. Siempre he sido más terco que la lluvia, pensó, pero el recuerdo de su hija muerta lo cortaba hondo, un eco de dolor que ni el rugido del motor podía apagar. La lluvia se intensificó en un abrir y cerrar de ojos, transformando el mundo afuera en una cortina gris e impenetrable. Cada gota sonaba como un tambor de guerra, cada trueno un aviso de que la carretera no perdonaba la terquedad de quien se negaba a parar. Pero Augusto no paró. Jamás lo haría. Sabía que detenerse significaba enfrentar todo lo que evitaba: el dolor, la culpa, el recuerdo del olor a hospital y de esos ojitos que nunca volverían a abrirse. Solo un poco más, solo un tramo más, susurró para sí mismo, la voz casi devorada por el estruendo de la tormenta. Entonces siguió, terco como un viejo lobo, el motor del camión rugiendo contra el agua que comenzaba a subir por los bordes de la carretera. El puente apareció al frente como un arco frágil sobre el río que crecía, hambriento. Las tablas viejas crujían bajo el peso de los neumáticos y Augusto sintió un escalofrío subir por su espalda. «Aguanta, vieja amiga», dijo en voz baja, como si hablara con el propio camión. Apretó el volante con fuerza, el corazón latiendo tan alto que parecía el mismo sonido de los truenos afuera. El río abajo rugía, un monstruo esperando el primer error. Pero Augusto no dudó. El orgullo hablaba más alto que el miedo. Aceleró, los faros iluminando el agua que se acumulaba, creando charcos que devoraban la carretera. «Tengo que llegar», repitió, pero la frase sonaba vacía incluso para él mismo. Un chasquido agudo cortó el aire cuando las vigas del puente protestaron bajo el peso del camión. Augusto abrió los ojos, el estómago convirtiéndose en hielo, pero el impulso de avanzar fue más fuerte que la razón. Sintió el camión temblar como un animal herido, el volante vibrando en sus manos. «No me hagas esto ahora, no ahora», pensó, el sudor resbalando por sus sienes. El río, ahora feroz y desbordado, golpeaba con fuerza los pilares del puente, arrancando astillas de madera y hierro. Un trueno estalló arriba, como si el mismo cielo gritara que se detuviera. Pero Augusto gruñó entre dientes: «Siempre he sido más terco que la suerte». El chasquido se volvió un estruendo cuando la estructura cedió bajo el camión. El metal se retorció, un grito agónico que resonó en el pecho de Augusto. «¡Maldita sea! ¡Aguanta!», gritó, pero era demasiado tarde. Sintió que el mundo se volteaba de cabeza, la gravedad desapareciendo por un segundo que pareció eterno. La cabina se sacudió, el vidrio del parabrisas estalló como hielo fino. El ruido del río engullendo todo fue tan alto que apagó hasta el sonido de los truenos. El frío cortante del agua fue lo último que sintió antes de que todo se volviera un borrón gris y helado. El camión se desplomó, arrastrando consigo la terquedad de un hombre que siempre creyó que podía vencer cualquier tormenta. Cuando el agua lo tragó, Augusto no sintió solo el peso del río, sintió el peso de todos los recuerdos que intentó enterrar. Las imágenes de la niña rubia aparecieron de nuevo, más nítidas que nunca, mezcladas con la risa olvidada de su hija. El dolor del luto, siempre presente, ahora mezclado con el pavor del presente. «No puedo morir ahora, no así», pensó, sus brazos moviéndose por instinto, buscando algo a qué aferrarse. Pero el río era implacable, girándolo como un juguete frágil. El frío le cortaba la piel, y la fuerza del agua le arrancaba cada aliento como un ladrón invisible. Aún así, Augusto luchó, porque a pesar de todo, seguía siendo un hombre que no sabía rendirse. Y en el fondo, cuando todo quedó oscuro, entendió que la carretera, esa compañera en la que tanto confiaba, podía ser tan cruel como un recuerdo no resuelto. Pero aún así,
Había algo que no podía abandonar. La esperanza, por pequeña que fuera, de que tal vez, solo tal vez, aún tuviera fuerza para luchar por lo que había perdido. Mientras el río rugía, Augusto se aferró a esa última chispa de voluntad. Porque incluso en medio del caos, el recuerdo de la niña rubia y de la hija que partió seguían brillando como un faro terco, llamándolo a seguir nadando, aunque fuera solo por un segundo más. El agua era un abrazo helado e implacable. Cada gota parecía rasgar la piel de Augusto como pequeñas cuchillas. Emergió por un instante jadeante, los ojos desorbitados ante la furia del río que giraba a su alrededor. Tosió, ahogándose con el agua sucia y el sabor a óxido que quemaba su garganta. Sus manos, callosas por años al volante, ahora se aferraban en vano a ramas que pasaban como flechas, pero eran arrastradas antes de que pudiera agarrarlas bien. No así, pensaba, la mente enredada por el dolor y el miedo. Pero el río parecía burlarse de cada súplica, tirando de él con una fuerza que no aceptaba excusas. El cielo, allá arriba, no era más que una mancha oscura, y el ruido de la lluvia se mezclaba con el rugido del río como un coro siniestro. Augusto sentía su corazón latir tan rápido que apenas parecía suyo. Cada latido un golpe seco que dolía en el pecho. Pataleaba contra el agua, intentando mantenerse a flote, pero la corriente era un monstruo que no conocía piedad. «Aguanta», murmuró para sí mismo, aunque las palabras sonaban pequeñas y frágiles ante el estruendo del agua. El rostro de la niña rubia aparecía como destellos en su mente, una advertencia y un recuerdo de lo que debía hacer: sobrevivir. Un tronco enorme pasó a su lado, golpeándole el hombro con la fuerza de un puñetazo. Augusto gritó, pero el sonido fue tragado por la tormenta. El dolor era un fuego agudo que se expandía por su brazo, pero no dejó de nadar. «Perdón, debí haberte escuchado», pensó viendo el rostro de la niña rubia surgir nítido, tan calmado como siempre. La corriente lo lanzaba de un lado a otro, cada remolino una invitación a rendirse. Pero Augusto no era un hombre que supiera rendirse, no cuando aún llevaba dentro de sí el recuerdo de la hija que nunca pudo proteger. El frío era paralizante, y los músculos de Augusto empezaron a fallar, cada brazada un esfuerzo desesperado contra la fuerza brutal de la naturaleza. Las piedras del lecho del río arañaban sus piernas, abriendo cortes que ardían como fuego. «Tengo que salir de aquí», murmuraba, pero cada vez que estiraba la mano, el agua parecía más profunda, más oscura. Una rama golpeó su cabeza y vio estrellitas blancas estallar en medio de la oscuridad. El sabor a sangre se mezcló con el agua y la desesperación quemó aún más fuerte en su pecho. Recordó con un dolor agudo la última vez que sostuvo a su hija en brazos. Era tan pequeña, tan frágil, y le había prometido protegerla de todo, pero la enfermedad fue implacable, como el río que ahora lo arrastraba. Las lágrimas se mezclaban con la lluvia, pero Augusto ya no sabía si lloraba por miedo o por nostalgia. «Mi niña, cuánto te extraño», pensó, el corazón apretado por un dolor que dolía más que las ramas que le golpeaban el cuerpo. El recuerdo de la niña rubia en la gasolinera era otra herida abierta, la advertencia que ignoró y que ahora parecía cobrar su precio. Por un momento, Augusto sintió que su cuerpo cedía. Sus brazos pesaban como hierro y sus piernas se negaban a obedecer. Pero algo dentro de él aún resistía, una llama terca que ardía incluso bajo el peso del agua. Apretó los dientes, la respiración entrecortada, y dio una última patada, el sabor amargo del agua sucia llenándole la boca. Cada brazada era un acto de rebeldía contra la muerte inminente. Incluso cuando la fuerza empezaba a desaparecer, luchaba por instinto, porque había algo allá afuera, en la orilla del río, que valía la pena. Y en el fondo, sentía que la niña, esa criatura extraña que lo miró con calma, todavía lo acompañaba,
como si fuera una sombra silenciosa en medio de la tormenta, recordándole que había algo más allá del orgullo y la terquedad. Mientras el agua lo engullía y lo empujaba hacia lo desconocido, Augusto apretaba los labios con determinación. Incluso cuando todo dolía, incluso cuando todo parecía perdido, sabía que debía seguir nadando. Porque el río quería llevárselo, pero el recuerdo de su hija, la advertencia de la niña y la esperanza terca que aún ardía en su pecho no le permitían rendirse. Después de un tiempo que pareció eterno, Augusto finalmente encontró algo que el río no logró arrancarle: un tronco ancho y pesado que flotaba como una isla improbable en medio del caos. Con un esfuerzo que arrancó gruñidos de dolor, se aferró a él, sus brazos temblando como ramas en el viento. La madera húmeda estaba fría contra su piel, pero ofrecía una salvación temporal. Jadeante, el pecho ardiendo con cada suspiro, Augusto apoyó la cabeza en el tronco y cerró los ojos por un momento. El agua aún lo tiraba, como dedos helados intentando arrancarlo de nuevo al fondo, pero él no iba a soltarlo ahora. El río parecía susurrar cosas en las olas que golpeaban su cuerpo. Cada golpe contra el tronco era un recordatorio de que aún estaba vivo, pero también de que la muerte estaba siempre a pocos centímetros de distancia. Su brazo derecho palpitaba con el dolor del impacto anterior, y la pierna estaba torcida, latiendo con un fuego cortante en cada movimiento. Augusto dejó escapar un gemido bajo, mordiéndose el labio para no gritar. «Maldita sea, no puedo quedarme aquí», pensó, pero el frío y el dolor eran como murallas frente a él, demasiado altas para escalar. Levantó el rostro por un instante, el cielo oscuro aún derramando agua como si quisiera ahogarlo allí mismo. Cada trueno parecía burlarse de su terquedad, como un coro que repetía la advertencia que él se negó a escuchar. Recordó a la niña rubia en la gasolinera, tan tranquila, tan segura de lo que decía. «Tenía razón, debí haberme detenido», murmuró la voz áspera como el tronco donde apoyaba la frente. Pero las disculpas ahora no servían de nada. Solo estaba el frío que se metía en sus huesos, lento y traicionero como la misma corriente. Intentó mover la pierna izquierda, pero el dolor que explotó lo hizo ver estrellas otra vez. «Creo que está rota», pensó, el miedo y el dolor mezclados en un nudo en su garganta. Cada vez que respiraba, el pecho le dolía, y el agua fría parecía arrastrar cada calor que quedaba en su cuerpo. «Tranquilo, Augusto, tranquilo», repetía mentalmente, como si pudiera engañar a su propio cuerpo. Pero sabía que la hipotermia venía como un lobo hambriento y que no podía quedarse mucho tiempo allí. Necesitaba llegar a la orilla, necesitaba salir de ese río asesino antes de que el frío lo paralizara por completo. Sus manos hinchadas y rojas se aferraban al tronco como si fuera un bote salvavidas. Sentía el viento helado en el rostro, cortando como cuchilla, pero también trayendo el olor a tierra mojada que venía de la orilla. Eso encendió una chispa de esperanza. Está cerca», pensó, aunque no viera nada más allá de la oscuridad. Ya no podía nadar. El cuerpo dolía demasiado y cada movimiento era una invitación al agotamiento. Pero podía usar el tronco, dejar que fuera el escudo que el río no podía vencer. El tiempo parecía suspendido, cada segundo estirado como un hilo a punto de romperse. Augusto temblaba tanto que los dientes le castañeteaban, el sonido casi más alto que el ruido del agua. Pero incluso allí, al borde de la desesperación, el rostro de su hija muerta surgía en su mente, y esta vez no era una advertencia, era pura nostalgia. Veía su sonrisa, sus manitas pequeñas, la risa que siempre sonaba como un milagro. Ese amor que todavía existía dentro de él era lo que no lo dejaba rendirse. «Te amo, mi niña. Voy a salir de aquí», pensó, una promesa dicha entre respiraciones entrecortadas. Impulsado por el dolor y el recuerdo, Augusto hizo fuerza para guiar el tronco hacia la orilla. Cada metro era una victoria contra la muerte, cada respiración un desafío a la injusticia.
El lodo de la orilla apareció como un regalo inesperado, y cuando finalmente sintió el suelo firme bajo sus manos, casi lloró. Con esfuerzo, arrastró su cuerpo fuera del agua, la pierna inútil arrastrándose detrás de él. La hierba fría y empapada le pareció el suelo más cómodo del mundo. Cayó de lado, la respiración áspera, los ojos fijos en el cielo oscuro. Su pecho ardía con el dolor de la pierna rota y con la culpa que ahora parecía más pesada que cualquier carga que hubiera transportado. Pero aún así, Augusto apretó el puño contra el pecho y cerró los ojos, sintiendo que todavía tenía una oportunidad. Solo necesitaba aguantar un poco más. El cuerpo de Augusto temblaba incontrolablemente, la respiración entrecortada y el sabor amargo de sangre y agua aún impregnado en su boca. Tumbado en la orilla del río, sentía el pecho arder con cada suspiro, como si los pulmones se desgarraran por dentro. El frío era un enemigo silencioso, infiltrándose en los huesos, robándole cada calor que quedaba. La pierna rota latía como un tambor, un recordatorio cruel de que estaba lejos de estar a salvo. Necesito ayuda. No puedo hacerlo solo, pensó, la desesperación enroscándose en el fondo de sus ojos. Pero la noche parecía tan vacía como su corazón. La lluvia seguía cayendo, pero ahora más suave, como si el cielo se hubiera cansado de gritar. El sonido de las gotas se mezclaba con el suspiro débil del viento que soplaba por la orilla, llevando el olor a lodo y miedo. Augusto levantó el rostro, los ojos ardiendo al mirar la oscuridad que parecía no tener fin. «Alguien, por favor», murmuró la voz ronca y tan débil que él mismo apenas la escuchó. No sabía si hablaba con el mundo o con Dios, pero en ese momento poco importaba. Su pecho dolía de un modo que nada tenía que ver con la fractura. Era el dolor de quien ya no podía seguir luchando solo. Entonces, en medio de la negrura, aparecieron luces, primero como luciérnagas lejanas, luego como faros que rasgaban la oscuridad. Augusto parpadeó sin creerlo. Las luces crecieron danzando en el aire pesado de niebla y lluvia. El sonido vino después, el golpeteo rítmico de aspas girando, un trueno mecánico que parecía un milagro. Un helicóptero, pensó, y la esperanza se encendió como fuego en su pecho helado. Levantó la mano, cada movimiento un esfuerzo que le arrancaba gemidos bajos de dolor, pero no podía detenerse ahora. «Aquí, estoy aquí», susurró, aunque la voz fuera solo un hilo de viento. Los reflectores del helicóptero cortaron la noche como cuchillas de luz, encontrando a Augusto encogido en el lodo. Parpadeó contra el resplandor, sus ojos pestañeando rápido, como si quisieran absorber toda la esperanza que traían esas luces. Una sombra descendió por la cuerda que se balanceaba en el aire. Un hombre uniformado, las botas pesadas hundiéndose en el barro empapado. Augusto quiso hablar, pero la voz murió antes de salir. En su lugar escapó un sollozo, un sonido de gratitud que no cabía en palabras. El rescatista se arrodilló a su lado, la mano firme en su hombro tembloroso. «Tranquilo, señor, estamos con usted ahora. Todo va a estar bien». La voz era cálida, humana, un faro en medio de un mar de miedo. Augusto sintió las manos calientes en su rostro, apartando el cabello mojado que se le pegaba a la frente. Una manta gruesa, seca y cálida fue puesta sobre él, y por un momento todo se detuvo. El dolor, el frío, el miedo. Cerró los ojos, el cuerpo entregándose al cansancio que llegaba como una ola. «Está a salvo ahora, ¿se entiende?», repitió el hombre, y Augusto trató de asentir con la cabeza. Pero el mundo ya parecía lejano, como si estuviera flotando entre la vida y la nada. Mientras la camilla era ajustada y las correas colocadas, Augusto se dio cuenta de que lloraba. No por los huesos rotos ni por el dolor que latía en cada nervio, sino por la sensación de que alguien finalmente lo veía. Por primera vez desde que su hija partió, sintió que no estaba completamente solo. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia, resbalando calientes por su rostro helado.
El helicóptero se elevó lentamente, el sonido de las aspas batiendo el aire como el corazón que él pensó que había dejado de oír. Y Augusto, con el cuerpo pesado y el pecho abierto de miedo y gratitud, se dejó llevar. Cuando finalmente perdió el conocimiento, el último pensamiento que pasó por su mente fue el rostro de la niña rubia, la niña que había ignorado, pero que ahora parecía más cercana que nunca. En la oscuridad detrás de sus párpados, la vio sonriendo, como si supiera que él había entendido, finalmente. Y aunque no supiera a dónde lo llevaban, Augusto sintió que había algo más que la carretera y el orgullo. Había también la oportunidad de volver a empezar, y por más frágil que fuera, eso bastaba para mantener viva la chispa que ardía terca dentro de él. La luz del hospital era fría y blanca, tan diferente de las sombras húmedas del río y del silencio pesado del camión. Augusto abrió los ojos despacio, como si temiera lo que vería cuando el mundo finalmente volviera a existir. El techo blanco parecía distante, los contornos borrosos mientras parpadeaba para apartar la niebla que insistía en cubrirlo todo. Cada respiración dolía, el pecho esforzándose como si recordara la lucha contra la corriente. Sentía el olor a antiséptico, el sonido bajo de las máquinas que monitoreaban cada latido de su corazón. «Todavía estoy aquí», pensó, y por un momento sintió un alivio tan intenso que las lágrimas casi volvieron a salir. Augusto intentó moverse, pero el cuerpo protestó con un dolor sordo y persistente. La pierna estaba inmovilizada, envuelta en yeso, y sentía los puntos en la frente latir bajo el vendaje. El recuerdo del río lo invadió como una pesadilla, pero también como un aviso de que la vida es frágil y de que la línea entre el orgullo y la muerte es más delgada de lo que jamás imaginó. Giró el rostro hacia la ventana, donde la luz gris del amanecer pintaba el vidrio de un tono suave. La lluvia había cesado, pero el sonido aún parecía golpear en su memoria, como un eco de lo que quedó atrás. Fue entonces cuando la vio. Sentada al lado de la cama, como si fuera lo más natural del mundo, estaba la niña rubia. Su cabello caía como hilos de oro sobre sus hombros y el vestido blanco parecía brillar con la luz fría del hospital. Augusto parpadeó, el corazón acelerándose de una forma que dolía. Por un instante pensó que estaba delirando, que el dolor y el cansancio habían hecho que su mente inventara aquello. Pero la niña estaba allí, tan real como el aire difícil que llenaba sus pulmones. Y fue en ese instante, cuando el miedo y la sorpresa se mezclaron, que Augusto finalmente entendió. Ella no era solo la niña de la gasolinera, era el espíritu de su hija fallecida, pero ahora aparecía ante él con la edad que tendría si aún estuviera viva. Y entonces todo tuvo sentido. Intentó hablar, pero la voz salió como un susurro roto. «Debí haberte escuchado», dijo, y el arrepentimiento estremeció cada sílaba. La niña sonrió, y esa sonrisa tenía algo de eternidad, como si no fuera solo de ese momento, sino de todos los que él había vivido. «Te lo advertí, ¿verdad, papá?», dijo ella, con la dulzura que solo los niños tienen, incluso cuando cargan el peso de secretos que los adultos jamás entenderían. La palabra «papá» resonó en el pecho de Augusto como un trueno suave, rompiendo todo lo que él intentaba ocultar. Abrió mucho los ojos, el corazón latiendo como un tambor desacompasado. «Papá», repitió, y las lágrimas brotaron calientes y saladas, como un río que por fin encontraba salida. Quiso tocarla, pero el brazo solo tembló en el aire, demasiado pesado para alcanzar ese milagro. Era su hija, no como la perdió, sino como siempre imaginó que sería, creciendo, sonriendo, viva. Y ahora entendía. El espíritu de ella apareció para advertirle de los peligros que vendrían, para protegerlo de sí mismo y de todo lo que él insistía en ignorar. Fue ella, con su ternura y paciencia, quien encontró la manera de llegar hasta él y, de alguna forma, movilizar el rescate que lo salvó de una muerte segura. El pecho le parecía demasiado pequeño para tanto sentimiento: culpa,
amor, nostalgia y un alivio que parecía querer estallar en cada respiración. «Mi niña», susurró, la voz quebrada por un llanto que ya no podía contener. La niña se inclinó hacia adelante, sus dedos pequeños tocando la mano de él, con una delicadeza que hizo desaparecer el mundo entero por un instante. Su toque era cálido, lleno de vida, y Augusto sintió como si un peso enorme se levantara de sus hombros. «Siempre he estado aquí, papá», dijo ella, y su voz era una caricia, un consuelo para su corazón cansado. Él cerró los ojos dejando que las lágrimas corrieran sin vergüenza, sintiendo su toque como el único refugio que importaba. Lo sé», respondió, y en ese instante, todas las distancias que la muerte había creado parecieron desvanecerse. La habitación del hospital, con sus máquinas y sus sonidos suaves, se convirtió en un templo silencioso. Allí, en ese momento, no había dolor que pudiera superar la verdad que se instalaba entre ellos, la de que el amor de un padre y una hija nunca muere, incluso cuando la vida parece arrancarlo a la fuerza. Augusto no sabía cuánto duró aquello, si fueron segundos u horas, pero no importaba. Lo que importaba era que, por primera vez desde el adiós en el hospital, no se sentía solo. Y mientras la niña lo miraba con ternura, Augusto sintió que tal vez, solo tal vez, la carretera no era tan oscura como él había pensado. Augusto sintió el calor de la mano de su hija desvanecerse como un soplo de viento, pero no tuvo miedo, solo una suave presión en el pecho. La niña rubia le sonrió, esa sonrisa que cargaba todas las promesas de un amor que jamás moriría. El cuarto del hospital parecía suspendido en el tiempo, como si los latidos de su corazón y el sonido distante de las máquinas fueran la única música que existía. Las luces frías y el olor a antiséptico seguían allí, pero todo se volvió insignificante ante lo que ella representaba. Respiró hondo, el pecho agitándose con la emoción que desbordaba y susurró: «Te extraño tanto, mi niña, tanto». La niña lo miró con ternura, los ojos llenos de una serenidad que parecía pertenecer a un lugar más allá de este mundo. «Yo también te extraño, papá», dijo ella, la voz suave como un secreto. El tono era tan tranquilo que parecía capaz de curar todas las heridas que él cargaba en el corazón. Ella tomó su mano con firmeza, y en ese gesto había más verdad que en todas las palabras que él nunca supo decir. Cerró los ojos, sintiendo su toque como una bendición, un milagro que se negaba a ser olvidado. Cuando abrió los ojos de nuevo, la sonrisa de ella seguía allí, pero ahora parecía más distante, como si estuviera lista para seguir adelante. «Pero estoy feliz de que estés bien», continuó ella, el tono dulce y firme como la luz del sol que empezaba a entrar por la ventana. «Siempre voy a estar a tu lado, no importa lo que pase». Augusto sintió las lágrimas resbalar calientes por su rostro, cada gota una confesión que él nunca supo hacer. Su pecho dolía, pero también se sentía más ligero que en años, como si, por primera vez desde que la perdió, pudiera respirar sin culpa. Intentó hablar, pero las palabras se perdieron en el nudo apretado de su garganta. Entonces, simplemente apretó su mano, un gesto que decía todo lo que necesitaba decir. La niña sonrió de nuevo, y Augusto sintió que cada curva de esa sonrisa era un pedazo del cielo que siempre creyó haber perdido. Ella parecía brillar por dentro, como una llama que no podía ser apagada. «Te amo, papá», dijo ella con sencillez, como si fuera la verdad más natural del mundo. Él quería decir que también la amaba, que siempre la amaría, pero las lágrimas se lo impedían. Entonces, solo asintió, la cabeza temblando con la fuerza del sentimiento que desbordaba en silencio. La niña levantó la mano, pasando suavemente por su cabello húmedo de sudor y emoción, un toque que parecía sellar esa promesa invisible, y entonces, como un suspiro de viento que desaparece antes de poder atraparlo, la niña se desvaneció. El cuarto quedó vacío otra vez, pero ya no parecía tan frío. Las máquinas volvieron a sonar,
El monitor cardíaco pitó con un ritmo tranquilo y el ruido distante de los enfermeros llenó el silencio. Augusto se quedó allí, las lágrimas mezcladas con una sonrisa dolorosa, el pecho pesado pero lleno de gratitud. Sabía que la carretera aún estaba allá afuera, larga, silenciosa, hecha de soledad y recuerdos. Pero ahora había algo diferente. Había la certeza de que ya no estaba solo. Augusto inspiró hondo, cada respiración un testimonio de que, incluso después de todo, todavía tenía fuerza para seguir adelante. Sus manos aún temblaban, pero ahora era diferente. Era como si cada temblor fuera también un recordatorio de la vida que latía en cada vena. Sabía que, cuando saliera de allí, nada sería fácil. Las carreteras seguirían siendo largas y cansadas. El peso del duelo seguiría allí, pero ahora tenía algo que antes no tenía. El recuerdo vivo del toque de su hija, la promesa de que ella lo acompañaría. «Voy a seguir adelante, mi niña, por ti», pensó, y por primera vez en mucho tiempo lo creyó. El sol comenzaba a despuntar del otro lado de la ventana, la luz suave dorando el blanco de las sábanas y el verde de los árboles que se mecían afuera. Augusto dejó que el calor tímido de esa mañana lo envolviera, como una señal de que había un nuevo día esperándolo. Cerró los ojos por un instante, el cuerpo cansado pero el alma en paz, y dejó que la luz lo calentara. Porque ahora sabía que cada paso que diera en la carretera sería también un paso que ella daría con él. Y aunque el silencio de la cabina aún fuera tan profundo como siempre, ya nunca volvería a sentir ese vacío de la misma forma. Si te gustó el contenido, no olvides suscribirte al canal para ver más videos como este. Deja tu like para apoyarnos y activa las notificaciones para no perderte ninguna novedad. Eso nos ayuda a seguir creando lo mejor para ti. Hasta el próximo video.